Hello, welcome back to my channel. Baby. Halo, kembali lagi di YouTube channel aku. Nada. Jadi di sini aku punya dua produk aloe vera. Yang satu ini Nature Republic. Yang satu Desem. Jadi buat kalian semua yang bingung mau milih antara dua ini, aku kasih tahu biar nggak bingung. Jadi yang pertama buat Desem, produknya Desem ini 99 aloe veranya. Terus ini kandungan airnya 1%. Jadi ini non alkohol ya kalau yang Desem ini. Aku udah pakai Desem ini 2,5 bulan pemakaian, dan itu enak banget gitu loh dipakainya. Jadinya tuh nggak ada lengket-lengketnya gitu, jadi enak banget. Jadi ini udah habis kalau punya aku ya. Nih, udah habis kan, udah tinggal sedikit banget, udah habis. Kalau ini aku belinya di Guardian Semarang. Ini ori banget ya, kelihatan banget kan, ori banget. Terus kalau belakangnya kayak gini. Di sini ada nomor BPOM-nya yang di sini, oke? Terus cuma satu ini doang. Dan ini aku beli sekitar harga 109.000 di Guardian Semarang. Yang kedua aku mau kasih yang Nature Republic. Kalau Nature Republic ini cuma 92% doang ininya, aloe veranya. Dan ini ada alkoholnya. Jadi buat kalian semua kalau yang kayak apa sih, alergi alkohol, mending gak usah pakai inilah. Dan ini tuh ori 100%. Jadi aku mau cerita ya. Jadi ceritanya aku tuh sebenarnya tuh udah trauma beli Nature Republic ini. Soalnya aku dulu pertama kali beli Nature Republic ini dapet yang palsu. Jadi aku belinya tuh di all shop, gak di store yang langsung. Dan ini aku beli di store langsung di Surabaya. Jadi waktu itu Nature Republic kan belum buka store di Indonesia, jadi banyak banget kan online shop. Dan itu aku kira ori, sumpah. Dan harganya emang murah sih, tapi tuh ternyata pas datang itu tuh gak ori sama sekali. Jadi lihat deh, kalau ori di sini tuh ada ini stiker BPOM-nya. Ini kalau beli di store-nya langsung ya. Kalau beli di store-nya langsung ada ininya, stiker BPOM. Dan bentuknya tuh kayak cekung gitu. Kalau punya cekung ke atas gitu. Ini dan warnanya kan muda banget, hijau muda. Tapi kalau Desem kan beda, warnanya kan hijau tua. Sulit gak? Beda kan warnanya. Kalau yang ini, aku pernah pakai punya teman aku buat ngilangin jerawatnya tuh cepat banget, gila. Jerawat gede aku yang di sini ya, itu bisa hilang cuma 3 hari doang, 3 hari. Dan itu modelnya tuh kering yang langsung. Kalau misal kering bisa dikeletek bisa dikelepas gitu loh. Kalau yang Desem tadi, kalau misalnya kering itu tuh kayak ngempes, kayak terpendam ke dalam kulit kita aja, terpendam. Tapi kalau misalnya kayak kenangan mantan, kalau misalnya ini tuh kayak ngelepas gitu. Bye. Jadi di sini aku bakal kasih tahu kalian Nature Republic yang asli sama yang palsu. Tapi kalau yang palsu dia nggak ada tutupnya hilang. Ini aja habis gara-gara aku kasih ke tangan gitu, jadi aku nggak berani kasih ke muka aku. Kalau yang asli kan kayak gini, bisa dilihat deh. Ini yang palsu. Jadi tuh botolnya tuh lurus kayak botolnya Desem gitu, kayak botolnya Desem sama kan. Cuma kan warnanya kalau Desem emang hijau tua gini. Kalau yang Nature Republic emang warnanya hijau muda, tapi botolnya tuh cuma gini doang gitu loh. Dan kalau yang asli botolnya tuh beda kan, coba lihat perbedaannya. Botolnya tuh lebih ke kayak gitu, beda banget kan.
Jadi itu sebenarnya gampang bedanya. Cuma kalau kamu dikiriminnya dari Allshop pasti dikirimannya yang ini kan. Nah itu aku kesel banget. Terus kalau yang palsu ini kayak gini, belakangnya tuh kayak gini. Nih ada recycle-nya tuh loh, ada recycle-nya ini. Kalau yang asli kan nggak ada. Yang asli kayak gini. Mana sih? Nah, kayak gini nih. Ini nggak ada. Beda kan? Perbedaan yang asli sama yang palsu. Terus kalau yang palsu, kalau yang asli barcode-nya tuh 8806. 8806. Kalau yang palsu 8809. Mungkin itu ya. Tapi nggak tahu juga sih, mungkin barcode-nya udah ganti. Dan yang paling bedain banget tuh ini loh, sumpah. Ininya loh. Ini loh. Itu. Kalau yang ini asli, yang palsu tuh kayak gini loh bentuknya. Bentuknya tuh kayak gini. Kelihatan nggak? Kayak gini. Beda banget kan? Coba banyak banget perbedaannya. Sumpah nih, kalau kalian lihat beda banget kan? Kalau di sini ada tulisan NATO Republik. Kalau bisa kalian bisa baca, di sini ada tulisan NATO Republik, yang sini nggak ada. Dan yang sini tuh intinya nanti lebih kecil gitu loh. Soalnya buat tulisan NATO Republik di belakangnya itu sama tutupnya tuh ada tulisan NATO Republiknya. Kalau yang itu nggak ada. Apa lagi ya yang beda ya? Banyak sih ini perbedaannya sama tulisan ini. NATO Republik. Yang bawah nih loh, lihat gak? Ini. Kalau itu yang asli, ini yang asli kan, ini yang asli. Kalau yang palsu tuh kayak gini. Ada from the earth-nya itu loh. Mungkin dulu kayak gitu ada from the earth-nya, aku juga gak tahu juga. Pokoknya intinya hati-hati aja kalian dapet yang palsu kayak gini. Maaf tutupnya udah gak ada, jadi gak bisa liatin ke kalian tutupnya gimana. Pokoknya ya, ini sama persis kayak ini. Dan ini juga ada yang palsu loh teman-teman, hati-hati. Ini tuh bentuknya yang ininya. Ini kan halus banget, kalau kalian bisa tahu ini tuh halus banget. Kalau yang palsu tuh kayak print-printan biasa, jadi kayak gini. Nih, lihat. Nggak, mereka nyantumin ininya nggak bisa rata kan? Nih. Tapi kalau yang NATO Republik yang asli, pokoknya semua barang yang asli itu bisa halus banget. Bisa emang pabrikan gitu bentuknya ini. Jadi buat aku mau ngimbau kalian hati-hati aja kalau mau beli NATO Republik. Soalnya NATO Republik itu banyak banget palsunya, banyak banget. Jangan beli di Allshop kalau saran aku ya. Kalau misalnya kalian mau belinya tuh di jasa titip aja. Jadi emang dia beneran beli di store-nya NATO Republik gitu loh. Kalau misalnya nggak ada store-nya NATO Republik di kota kalian. Dan baunya kalau menurut aku ini tuh beda-beda. Jadi punya teman aku yang beli di ada salah satu store tapi online gitu, harganya 120 dia beli. Itu wanginya tuh kayak wangi banget. Dan di teman aku lagi beli, teman aku yang satunya beli harganya tuh 150 di salah satu store di pusat kota. Emang toko gede gitu, toko kosmetik, tapi harganya 150, mahal banget, gila. Sama harga aslinya di store langsung NATO Republiknya tuh jauh gitu loh. Jadi buat teman-teman aku yang mau nitip NATO Republik dari store aslinya, DM aku aja di Instagram, oke? Terus ini kalau punya aku belum buka, jadi aku langsung buka aja di sini. Nanti habis ini aku bakalan kasih kesobek stikernya. Masih new banget. Ini pas sudah aku buka. Jadi di sini tuh ada tulisan NATO Republiknya gitu loh. Kalian lihat gak sih? Ini ada gelembungnya, kelihatan banget kan? Aku mau coba. Aslinya tutup
bawahnya tuh nempel gitu. Wah, wow. Sumpah. Oh parah, ini gila. Penuh banget, gila. Oke, ini udah aku buka. Kalau kalian beli, ini tuh tutupnya tuh beda banget sama yang jatuh, beda banget sama yang palsu. Itu keras gitu, keras, gak bisa kalian. Dan ini ada tutupnya nih, ada tutup ininya. Ini aku open box, apa sih, open boxing gitu ya, soalnya aku belum buka juga ini. Dan isinya gila penuh banget, sumpah. Ini tuh penuh banget. Oh my god, penuh banget. Wow, sampai tadi ininya nyantol. Tapi ini penuh banget isinya, kalian harus lihat, isinya tuh penuh banget. Aku nggak nyangka isinya Natura Republik sepenuh ini loh, sumpah. Wow, aku sebenarnya tuh mau beli yang tab, yang pelototan itu loh. Yang pelototan tahu kan, itu katanya nggak ada palsunya. Tapi gara-gara kemarin ke store-nya yang pelototan itu lebih mahal, dan ini kan 300 mili. Kalau yang pelototan tuh harganya 250 mili, harganya tuh 100 berapa sih? 109. Pokoknya itu lebih mahal lah. Ini kan 98. Kalau yang itu 105 apa? Berapa sih? Berapa ya? Lupa aku. Pokoknya adalah jadi udah aku open boxing ya, udah aku buka di depan kalian. Jadi ini ori 100%. Dan untuk baunya ini kan tadi udah aku buka. Pertama yang disem dulu ya, aku suka banget sama baunya ini. Baunya tuh aloe vera banget, lidah buaya banget. Soalnya ini 99% lidah buaya sama 1% air. Ininya tuh lebih keras The Same sih aku bilang, tapi The Same gak ada tulisan The Same kayak gitu, gak ada. Kalau Natura Republik ada tulisannya. Dan yang palsu juga ada tulisannya Natura Republik. Coba aku suka banget bauin ini. Bau itu enak banget. Coba yang Natura Republik ya. Masih penuh banget. Kok Natura Republik tutup atasnya itu ada tulisan Natura Republiknya gitu, yang tutup transparannya. Takut tumpah. Oh my god, penuh banget, gila. Kok baunya beda ya? Sumpah, setiap aku coba Natura Republik di setiap orang baunya tuh beda-beda. Kayaknya kalau baunya wangi itu kayaknya palsu deh. Soalnya punya aku yang palsu tadi, itu baunya wangi banget, gak kayak bau aloe vera. Baunya tuh gak enak. Sumpah, mending baunya ini. Kalau aku bilang mending baunya ini baunya tuh seger banget ini. Dan kalian tahu nggak, beli ini itu udah antrinya panjang banget. Terus pembelian tuh cuma dibatasin maksimal 2 pieces. Jadi cuma bisa 2 beli kayak gini 2 doang. Aduh, cuma lama ngantri. Oke, sekian dulu perbedaan antara dua ini. Buat kalian yang bingung milihnya, semoga gak jadi bingung lagi. Dan selamat mencoba. Jangan nyesel nonton ini. Pokoknya
subscribe, like, and comment YouTube channel aku. Dah.